Action. Male chal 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 ya obostha sari. Marcus a chini phainai khe. Te ang belai khe kha tongthokha bo phaimani bagwi te. Abo ani kisa problem bagwi se ma. Jut. Jut. Yang sa sa ga. Naithokjagwi sak sak chubo. Ni ke nung najan mokol na. Guys, haino hai lamsokpio ani YouTube channel o. So, अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। O, hwnkha hwnkhe ang tabuk ani borok phaijak hwnkhe chini Mono Park o phaijak, hwnkhe iko ani logi o bwrwi sikla rok tongo naithok naithok. Ar khunna naithok naikhe de. Iko. Onek ko Mono Park o kisa aswk dini phaijak balok ang hwnkhe phaimani tini. Dak sarik ba, sarik no wngkha, emne, hwnkhe ang 5ta thanai chini Mongaya kami o chini kaisa birthday oro invite manjak ang Miss Aisha. Norok sai mana, norok sini na jotono, chwng jotono tongo, chini dabi song rok, chini mama Supap, SPO song rok jotono tongo, ek logi khe thanai se ang. Nai tongdi, so norok paithak jora. A few minutes later. Three, two, one, action! Bo bo eye contact o connect tongo. Rinai la nini favorite show ni show. Are ke bidi ko. Pura kima sike bar di. Three, two, one, action! Bo bo eye contact o connect tongo. Rinai la nini. Last lagao. Last part interesting kake last lagao. Three, two, one, action! Bo bo eye contact o connect tongna. Rinai nini favorite show ni shot. John Cena da. Khupui kuphurkha. Ses, kanjli rok. Ei, chosma rok yak paikha re. Ses, chosma rok ha nangbai kha bini. Ha bai se tini tukujak se bo tini. Tamo bakhai na? Bo so sogwi no sino, so jam sogwi no. Asa okha dia. As your real expression, nang sajai da kubui sa. Three, two, one, action! Chosma tong de. Chosma tong de, adi ke. Bajari, bajari. Adi, adi, o, bono ro. Mado. Waisa suri ka saita. Ya, abo man bagwi singo. Hao mano gerap tong sanai nang. Ei, bono di, bono suri de tini abo. Ses paikha shooting. Shot dina nai tongkha, John Cena ni shot matu. Ha? Ehe. Sasta vlogger. Second cameraman. Wow. Ansi biyo mar khe phaio. One, action! खत्म। Bye bye, tata, good bye. Biar tani, biar tani, biar tani. Biar tani, tongo. Tamo. Ang expression rwjak da. Tong, tong, tong. Dadi yang yong kha mokol khe toka. Three, two, one, action! Bai ka jaga de. Hai, sobok ni bwkhwnai. Bukung bakung kha nang thabai ka bole. Ya, sobok ni bwkhwnai. Halat kharap. Bukung lani mwkhang. Mere kapre. Ani ri sob sui rinai. Comment khe di, ani ri sob sui rinai. Tamoni so ha. Tamo ang da? Oi, pati, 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 pati. Apa yang kau last shot? Ja, tong de, ulo sai ta. Sade, ang nokhora, ang mai dangkhlai bole. Ih, da thanai chwng bono. O, chwng khari khasi nai na. Kaham sini. Ode. Oi, kono jago chiri. Ei, hai. Sikla mwkhang. Ma, ani yang sabai bele. A few moments later. Paikha tabuk chwng joto ready, kwchangmani bagwi jacket ma chumjak. Yang bo jacket chumjak. Yang khe jacket chumjak ya. Yang khai kung battery wala no naigana. Ani battery bwswk na hala. Ani obo dam kom se. Tamni hinkhe ani mokol hamya wngjak norok kisa. Tini. Emne mokol chikon tei chikon wng tongkha. Tini chwng birthday party thalai do, hai phano joto mokol hamya birthday party so. Jeta je birthday girl wngnai, bo se mokol hamya. Oi, mokol hamya wngwi tongo. Tam nai buini chosma thupjak rok use ta khai baidi, pher nosto wngjak rokni khe le dera kha hai se. Yes. Kok. Kai so hamsno tabuk thanai chwng direct bai kami o. Jotono, jotono vlogger aro. Chair. Chair sinai gari goro goi. Belai de kwchang. Dara bini toksa ni botlang thango. Botlang. Bayang sani bande thangani bagwi khuro dukhuni bagwi. Bini noksa ni tlang thang dara bini tamo. Tini bo mar khe kwchang glak de nasle. Hakchal thangwi phainai na. Jotono jacket chumlaijak. Bo. Ang se kwchang ni ko dara gano chumya phaio. Ang se bono chumui di hinwi bo chumui phai. Ang le saimano, ang le emne horo ride khai loya. Horo je mar khe kwchango. No yellow color chum de, hwnkhe o bisingni tongo, hwnkhe ang, o ma blazer, omswk tongare bini, omswk jora. He masala do. Do. Superstar naha kaisa de, yapri thansa bodol yango tongo member rok, hwnkhe emne Kali Puja ni somoi, Kali Puja ni, Kali Puja ene program rok. Booking bolte jeswk dam rwi mano, komse nwng yang phainai obo hai ta. Ah, tei hai khe kok ta sa. Dabuk ayang booking khe ang yang dam. Booking phano dam phano chwng rangni bagwi le buini joban ni mani nong koi maliya, thik ya da? Obon ta. Thik ya da? Obon ta. Ai, thik de. Chwng je puila rimani kok obo nang nai bele hwnkhe bui chwngno tam hinwi sa. Abo. Ah, obo to. Kaisa team o football thwngna thangkha, nwng to football player. Hwnkhe team o football thwngna thangkha. Ang football player. Advance o cycle ko no. Hwnkhe nwng o yango rang kwbangma thangna thangkha hwnkhe yang bahai. Abo to chaya no. Hwnkhe aswkno, hwnkhe nai tongdi. Thangwi sogwi ya koi, birthday girl no phunuknai. Tini. Rang nai ang khe waisa ani bank o dai risi di. Ang tei abo. Nini chosma rila kisa. Riya. Tam color nai gana. Ringo no no. Power ni de. Power ni de abo. Power ni ya. Oma, power ni de. To bo bwrwi de kho power ni thumani. Hwnkhe chwng eko BSC thok dana phaijak tabuk, hwnkhe eko tamo wngnai, ek, dui, tin, char, chwng dak char jon o jaga o dajir phai tongo, hwnkhe phaimani pore yango omorok sasta ayang battery tongo. Hwnkhe bo phai yakoi thok dalainai, chwng dak thanglainai, oro kisa photo shoot rok khailaikha bwkha. Hwnkhe aboni pore nai tongdi paithak jora. Susu khaikhe nang kisa. Sok paikha, sini. Susu na ya, su. Cake lai simi kha. Cake lai simi kha. Birthday girl. Tawal dibe de. Tawal. Bai wngkha sakare, matu. Sini na suka, na sini kok hamya. Party mangar jotono. Zombie, zombie, joto zombie manjak. Birthday girl. Basi, happy birthday. Thank you, Marcus, ang uansukwi maya nang phainai hinwi. Bor. Mok. Kala, kala. ba, khna. Nang tamni guni kan mala bo, fashion ni guni. Birthday ble. Tini fashion. Oi, nang. Ante. Fashion, fashion. Cinematic video. Waru, waru. Ha? Waru bo. Photo name kya hai? Ma. Birthday gift aswk se kainwi si joto. Oh. Chwng bo rijak ya, ang chana simi, chwng chana simi se khaijak se. Amorok. Te kunu se nangliya se gede. Oh, ba. Bo thumani se abo hai wngo. Bini miya tei ma hasa hamga tini. Mwktwi, mwktwi kwlai tongo, mwktwi. Bye bye. Sob twi phai norok to sakare. Ayang da. Jema. Ki ke pu, ki ke. Pura ekdom. O ma, chwng bwsa hakoro kwlai kha sai ma. Ale chaka ba hamya, bwswk race ni phai jori lama hamya nukha nang sam. Brake romna school kon. Sakaro ko thele kwlai kha chwng. Yang iPhone bai vlog khayo mani bo iPhone bai kon. Ani. Chai si maliya. Chai si mai chai thandi rok ni sai tongo. Da thika. Thadi, photo bujak nani, no khai. Bwrwi mwkhang ni phepai di, di khai. O jaga chikon tiya photo shoot choli tongo. Dabok jotono kuwai twi da kuwai rwnai tongo. Khlai sinai chwng chabai kha bukha. Ang to ses wngkha pura. Sana sinai mangso bab. Kubui no. Kuwai khe kuwai. Ang vlog o sari basai. Ya. Ang belai kheno borokno hambai ma yapharo, tamoni borok aswk horo kosto lama hapsama tongkha. Jodi ang, jodi mono bai Ambassa atwi rok wngkha khe kaisa kok, Ambassa lai se mungya o phainani obo onek no kotor tei ang uansukmaya je chini lama le cha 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 ya obosta sari. A chini phainai khe tei ang belai kheno kha tongthok kha bo phaimani bagwi tei jotono no belai kheno hambai. Market ya ban. Kisa borok tabuk kisa phiroknai. Kaham khe thangdi, sogwi kaham khe kaisa kaisa text khai ridi, sok bai kha hinwi aswkno sana muchungo. Hambai, belai belai khe basino. Hwnkhe chwng rwana kala chosma thupjak. Oh, kala chosma thupjak, joto borok ma sawa. Ani mokol hamya, ani bagwi chang chosma kotorma thubo. Mane ani thangkha buini ati. Mane borok ma sanai botang horo bo chosma kotor mokol kaham. Abo ani kisa problem bagwi se ma thubo. Jut. Yang sa ga. Naithokjak khe sak sak thubo. Khe nwng naijak mokol nai. Hwnkhe.